ongi see nagu palav ilm. Oh, see on tegelikult värske, see on refreshi. See on vesi vist. Ma ei ole. Kuidas meil läheb? Väga hästi. Pea korraldad pole. Kohju. Kükki! Vaga! Kena, mõnuse sügava kükki! Eks siis, mida teeb Juku vabal ajal? Teid lihtsalt palju. Juku jookseb paras 10 ringi lisaks, sest ei pumpa korralikult. Aasta siis oli 2017, kui mina olin Juku, nagu teiegi praegu. Ning mind kutsuti siia ringi keskele minu toreda Juhani Mart Ruubolt, et sõia ära üks muna koorega. Iga päev sellest Jukulaagrist saati olen ma mõelnud, et kellele see edasi pärandada. Ning inimene on mul välja mõeldud. Ma tean, kes siia keskile tuleb. See inimene on Martin Vesper. Paulus tuleb. Vaatab
Mul on nüüd küsimus teie käest. Kas ta saab kaks või kolm? Kolm. Kaks. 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 Palun tooge mulle kaks muna. Oleks tore. Ja paaret ka. Nope. Tahan siiski austada Mart Rau algset soovi. Poks sulle võimalus. Pole. Ja kutsun siia ette mitte poisi, vaid tüdruku. Ja selleks inimeseks on Katrin Benito Poos. Kuid, sul vead, mina ei pidanud sööma kahte muna. Sain piirduda vaid ühega. Nope. Mina
Nüüd ametlik Juku. Luban olla täisväärtuslik gümnasist. Kes austab oma juhaneid ja olla neile tänulik, et kasvatasid meist väärilised kodanikud gümnaasiumisse. Kes austab oma juhaneid ja... Luban õppida hoolega ja kanda kaasas alati kõiki vajaminemaid õppevahendeid. Luban õppida hoolega ja kanda kaasas kõiki vajaminemaid õppevahendeid. Luban hoida oma tervist. Et saaksin kasvada. Et saaksin kasvada. Sama imeliseks, nagu on seda meie juhanid. Sama imeliseks, nagu on seda meie juhanid. Vannun. Vannun. Et meie juhanid võivad alati meie üle uhked olla. Et meie juhanid võivad alati meie üle uhked olla. Tore oleks. Aitäh teile.